Ah, mi ta kere na manera nos a bin ta anuncia caba, den nos parecer esaki ta un, of nos ta convenci cu esaki ta un momento historico, pasobra despues di hopi aña e begroting ta wordo presenta na ora y awor aki nan cu nota di cambio, un nota van wijziging caminda cu e begroting tin un surplus di 1% tambe y esaki ta duna nos perspectiva, duna perspectiva na comunidad cu e gobierno aki ta gobernando bayendo den bon direccion. I no solamente esei, e ta kumpli tambe ku e palabrashonnan hasí ku Hulanda. Dus esaki ta duna nos tur e trankilidat mirando ku e begroting ta aprobá kaba awor aki nan ku nos por habri 2023 i kuminsá desplegá, traha riba e proyektonan, implementá e proyektonan ku nos a primintí tambe den e begroting akinan. Ami ta kere ku asta CFT kaba duna su komentario riba esaki, Raad van Advies tambe. Dus tur e organonan, tur e institutonan ku mester a papia. A papia y a bisa claramente kico ta e proceso cu mester a cana y mi ta kere oposicion ni kico nos haci mi no lo bay convence nan pa cambia di opinion. Dus nos a traha segun ley, segun regla ta prescribi y esey ta loke nos a haci.